Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ambuye bwerani mudzandithandize. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Kwa oyera onse amene ku ntchito zawo akupumula, inu amene ndi chikhulupiriro mudavomera pamaso pa dziko, Dzina lanu, Inu Yesu, pa nthawi zonse likhale dalitso lathu. Alleluya, Alleluya. Inu mudali thanthwe lawo, linga lawo, mphamvu yawo. Inu Ambuye, mtsogoleri wawo pa nkhondo idamenyedwa bwino. Inu mu mdima iwo apeza kuwala kwenikweni. Alleluya, Alleluya. Umodzi wodalitsika, chiyanjano cha umulungu. Ife tilimbana mofooka, iwo mu ulemerero awala. Chikhalirecho onse ali amodzi mwa Inu, popeza onse ndi anu. Alleluya, Alleluya. Koma onani, ilo tsiku lina la ulemerero lafika, anthu oyera aonedwa m'kuwala kwawo ndi anthu ambiri. Mfumu ya ulemerero ikudutsa pa ulendo wake. Alleluya, Alleluya. Chilimbi 1. Matupi akufa a anthu oyera a Mulungu akugona mu mtendere m'manda momwe adaikidwa, koma iwo eni ake ali ndi Mulungu mpaka muyaya. Alleluya. Ndimakonda Chauta chifukwa amamva mawu anga omupempha. Iye amatchera khutu kuti andimve. N'chifukwa chake ndidzampempha nthawi zonse pamene ndili moyo. Misampha ya imfa idazinga, zoopsa za m'dziko la akufa zidandigwera. Ndidaona mavuto, nkugwidwa ndi nthumazi. Tsono ndidapemphera potchula dzina la Chauta kuti, Chauta, ndikukupemphani, pulumutsani moyo wanga. Chauta ndi wokoma mtima ndi wolungama. Mulungu wathu ndi wachifundo. Chauta amasunga a mtima wodzichepetsa. Pamene ndidagwa m'zoopsa, Iye adandipulumutsa. Iwe mtima wanga, bwera ku malo ako opumulira, chifukwa Chauta wakuchitira zokoma. Pakuti Inu Chauta mwandipulumutsa ku imfa, mwaletsa misozi yanga, mwanditeteza kuti ndisapunthwe. Ndimayenda pamaso pa Chauta m'dziko la amoyo. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Matupi akufa a anthu oyera a Mulungu akugona mu mtendere m'manda momwe adaikidwa, koma iwo eni ake ali ndi Mulungu mpaka muyaya. Alleluya. Chilimbi 2. Ndidaona mizimu ya amene adaphedwa chifukwa cha mawu a Mulungu ndiponso chifukwa cha umboni wawo wokhulupirika. Alleluya. Ndidakhulupirirabe ngakhale pamene ndinkati ndazunzika koopsa. Pamene ndinkachita mantha ndidati, Anthu ndi osakhulupirika. Ndidzabwezera chiyani Chauta pa zabwino zonse zimene adandichitira? Ndidzakweza chikho cha chipulumutso, ndidzapemphera potchula dzina la Chauta. Ndidachita zimene ndidalumbira kwa Chauta pamaso pa anthu ake onse. Imfa ya anthu oyera mtima a Chauta ndi yamtengowapatali pamaso pake. Chauta, ine ndine mtumiki wanu, mtumiki wanu weniweni, mwana wa mdzakazi wanu. Inu mwamasula maunyolo anga. Ndidzapereka kwa Inu nsembe yothokozera. Ndidzapemphera potchula dzina la Inu Chauta. Ndidzachita zimene ndidalumbira kwa Chauta pamaso pa anthu ake onse. Ndidzazipereka m'mabwalo a Nyumba ya Mulungu mu mzinda wa Yerusalemu. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ndidaona mizimu ya amene adaphedwa chifukwa cha mawu a Mulungu ndiponso chifukwa cha umboni wawo wokhulupirika. Alleluya. Chilimbi 3. Awa ndi anthu oyera a Mulungu amene adapereka matupi awo pakuchitira umboni pangano la Mulungu. Adachapa mikanjo yawo ndi kuiyeretsa m'magazi a Mwanawankhosa. Alleluya. Inu Ambuye athu ndi Mulungu wathu, ndinu woyenera kulandira ulemerero, ulemu ndi mphamvu. Popeza ndinu mudalenga zinthu zonsezi, mudafuna kuti zonsezo zikhalepo ndipo zidalengedwa. Ndinu woyenera kulandira bukuli ndi kumatula zimatiro zake, pakuti mudaphedwa, ndipo ndi imfa yanu mudawombolera Mulungu anthu a fuko lililonse, a chilankhulo chilichonse ndi a mtundu uliwonse. Mudawasandutsa mtundu wachifumu ndi ansembe otumikira Mulungu wathu, ndipo adzakhala olamulira pa dziko lapansi. Ndidamva mngelowo akuyimba mokweza mau kuti, Mwanawankhosa amene adaphedwayu ngwoyenera kulandira mphamvu, chuma, nzeru, nyonga, ulemu, ulemerero ndi chiyamiko. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Awa ndi anthu oyera a Mulungu amene adapereka matupi awo pakuchitira umboni pangano la Mulungu. Adachapa mikanjo yawo ndi kuiyeretsa m'magazi a Mwanawankhosa. Aleluya. Mawu a Mulungu. Mawu akuchokera m'buku la 1 Petro 4:13 mpaka 14. Kondwerani popeza kuti muli kumva zowawa pamodzi ndi Khristu, kuti podzaoneka ulemerero wake mudzasangalale kwakukulu. Anthu akakuchitani chipongwe chifukwa cha dzina la Khristu, ndinu odala, chifukwa ndiye kuti mzimu wa ulemerero, mzimu wa Mulungu wakhazikika pa inu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Chiyankho. Olungama akondwe ndi kuyimba chifukwa cha chimwemwe mwa Ambuye. Olungama akondwe ndi kuyimba chifukwa cha chimwemwe mwa Ambuye. Sangalalani m'chikondi chake, inu oyera mtima, ndi kuyimba chifukwa cha chimwemwe mwa Ambuye. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera. Olungama akondwe ndi kuyimba chifukwa cha chimwemwe mwa Ambuye. Chilimbi cha nyimbo ya Amayi Mariya. Abwenzi oyera a Khristu akukondwera kumwamba. Adatsatira mapazi mwake mpaka kumapeto. Adakhetsa magazi awo chifukwa cha chikondi chawo pa Iye, ndipo adzakhala naye limodzi mu ufumu wake mpaka muyaya. Mtima wanga ukutamanda Ambuye, ndipo mzimu wanga ukukondwera mwa Mulungu Mpulumutsi wanga, popeza kuti wayang'ana kutsika kwa mtumiki wake. Ndithu kuyambira tsopano anthu a mibadwo yonse adzanditcha wodala. Iye amene ali wamphamvu wandichitira zazikulu, ndipo dzina lake n'loyera. Amawachitira chifundo anthu a mibadwo ndi mibadwo amene amamlemekeza. Wachita zamphamvu ndi dzanja lake. Wabalalitsa anthu a mtima wonyada. Mafumu amphamvu wawatsitsa pa mipando yawo yachifumu. Anthu wamba n'kuwakweza. Anthu anjala wawakhutitsa ndi zabwino. Anthu olemera n'kuwabweza osawapatsa kanthu. Wadzathandiza anthu ake Aisraeli pokumbukira chifundo chake. Izi ndi zomwe adalonjeza kuti adzawachitira makolo athu akale aja, Abrahamu ndi zidzukulu zake mpaka muyaya. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Abwenzi oyera a Khristu akukondwera kumwamba. Adatsatira m'mapazi mwake mpaka kumapeto. Adakhetsa magazi awo chifukwa cha chikondi chawo pa Iye, ndipo adzakhala naye limodzi mu ufumu wake mpaka muyaya. Mapemphero. Iyi ndiyo nthawi imene mfumu ya Amaritiri idapereka moyo wake m'chipinda chodyera chapamwamba chija ndi kukafera pa mtanda. Tiyeni timuthokoze ponena kuti, Tikukutamandani Ambuye. Tikukutamandani Ambuye, Mpulumutsi wathu, chilimbikitso ndi chitsanzo cha mmaritiri wina aliyense chifukwa chakutikonda ife mpaka mapeto. Tikukutamandani Ambuye, chifukwa chakuyitanira ochimwa onse amene alapa ku mphotho za moyo. Tikukutamandani Ambuye, chifukwa chakupereka ku mpingo wanu magazi a chipangano chatsopano chamuyaya chomwe chaperekedwa kuti machimo akhululukidwe. Tikukutamandani Ambuye, chifukwa cha kuyesetsa kwathu kukhala m'chaulere chanu lero. Tikukutamandani Ambuye, chifukwa chakuwapatsa gawo abale ndi alongo athu amene adamwalira mu imfa yanu yomwe lero. Tikukutamandani Ambuye, tikukutamandani Ambuye pamene tikupemphera kuti, Atate athu muli mmwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe, monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso takhululukira adani athu. Musatisiye ife m'chinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Amen. Tipemphere. Inu Mulungu, amene mudasandutsa magazi a amaritiri kukhala mbewu ya Chikhristu, mwachifundo chanu mutithandize kuti munda umene uli mpingo wanu, wotsiriridwa ndi magazi omwe adakhetsedwa ndi Charles Lwanga Woyera ndi anzake, ukhale wachonde nthawi zonse ndi kukuberekerani zipatso zochuluka. Tikupempha izi kudzera mwa Ambuye athu Yesu Khristu Mwana wanu, amene ali ndi moyo ndi ufumu, limodzi nanu ndi Mzimu Woyera, Mulungu tsopano ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye atidalitse, atiteteze ife ku zoyipa zonse ndi kutifikitsa ku moyo wosatha. Amen. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.